fatto messaggio. Fatto messaggio. Cuma dapat sabab numma mina sanya mana ka da fute ga wanda mte mari nahi badara su kana mai yawan kawo sun le fa tan kana ma buri sun ga fadu dem dan mutuko si wonna gaba da o sonan ga fanne mar ga fute dem tan re ku babu le sun ma wa yin bitu fi arsi le sin ga fadu de sin min an mutuko si da de de meni wa sin mal na bitte me nan mudiska wallahi badar tu wa ajaiba wi yo nya tan le wannan na matto do bite gale Okay needle jedam ugara le na matuko matakalle na matuko wannan barbaci sai ta mulu mata mu fike saka bata o fille dai amma sadike sabbicha ta badarartu mu matakalle na barbaci o dukon ke isi ko tum melada wanya ta ni ne bada badarartu kallani matuko na matimme mes kanilla nyata o nyata ugara man na defense da kawalle am kai sini ugara matan kana yo ka e sini kenan o matakalle Cogarano sinura bada. Mishata walo yuman na nyette makasa. Okay ni dili jedam. Ofili dai kam sadike sabilat. Wanta ak imam miga ni mara mata uma ofike sakabata ofili kallal to kumya. Asumata sahe lalure. Bodo mo yung goda nyata ni laltani. Badi bele le warra kana mal jedi wan nyata gafadda. Na sar minam bishan mo gafadda ko. Ye yoran. Badi kumal jidara. Me bishan duga wayna fidame. Koto sen. Hadarar tu ko rakata kana bisha abas. Mucaan tu ya badar tu mucaan gaggabe edun balazo da badar. Mata nahi. Mucaan mana duwan salpiso da badar. Mata dara ma hadarar tu nya nirati nya ta tiddish. مي ولا ما دعايش نقول ولا بين انا بافتني وان بين سناباس امين نكني شرانيا رب سن راقب امين يا دم رادك رب سن ياغوت ولا بين انا بافتني وان بين سناباس امين مي ام ديكو مسي مي اسرت وات نادبلا مديكو نادبلا ريفو اتر ابا درارتو كذا غبدر سيكن مله سلا كنانيا هدا درارتو ساني كدم نادبلا دارا كاي بي بغبي واسو دل زابا ما غبي هنا واسو دل زما باي اكو كمل دم إجنا مرقت أسوب الاتصارين إسار فتونا دبلانا قشاشا أنا توني አቋም ያላት ሴት ራሷን ታስከብራለች ማንንም ሰው በህይወቷ ገብቶ እንዲወስንላት አትፈቅድም የምትፈልገውን ነገር ብቻ ስለሚያስደስታት ብቻ ታደርጋለች ማንንም ሰው ለማስደሰት ብላ አትንቀሳቀስም መገኘት ያለባትን ቦታ ታውቃለች መምረጥ ያለባትን ነገር ታውቃለች ኃላፊነትን መውሰድ ትችላለች ከራሷ አልፎ ለሰዎች ትተርፋለች አቋም ስላላት በአቋሟ ጸንታ የምትፈልገው ቦታ ትደርስና ከራሷ አልፋ ለብዙ ሰዎች ምሳሌ